Late nambat 121. Topa, ama mite a kempa. Keimah in mualtung lam ka ento hi. Keima huhna koi lai pan hong pai ding ahi hiam? Van le lei a bawl Topa kiang panin keima huhna hong pai hi. Amah in ka khe talsak lo ding a, kei hong kempa lusu lo ding hi. Israel a kempa lusu lo a, zong ihmu lo hi. Topa in nang hong cing ding a, nangmah a hong hu dingin na kiangah hong om hi. Sunin ni in nang hong gimsak lo ding a, zanin kha in zong nang hong sukha lo ding hi. Topa in siatna khempeuh panin nang hong hu ding a, amah in a muanhuai-in nang hong kem ding hi. Topa in tu-a kipan a tawntungin na vaksuk, na vaktohna ah nang hong kem ding hi.